Kisa rwchabmung recording. Okay, recordist. Kisa rwchabmung complete ka. Namun ya bola hete rwchabmung borok. Tini recording khaine. Tabuk te kaisa rwchabmung rwchabna nai tongo. Sini recordist check khai tongo. Track by tabuk. Abhiram. Second rwchabmung chengnai tabuk. Puilani tangsa rwchabmung sengkhana to ke khnangka. Khumulungo khum bubar barkha haifano a khum buini silai te kisa naithogui mosangai barkha belakhen khana to rwchabmung khanarka tabuk te tangsa rwchabmung sengkhana lainai o rwchabmung rok all India radio eba sini radio bising te khnai mannai o rwchabmung ka track by nai singer no khana lainai Naside ready
Alogo masi ubi ereng koksi okai kolmabo rang sami koksi aku mau khakul masi kairang masi nang Angsi pusi dia mini kokhalma motong kumala kau kanma nini hanjama tabuk se kapan tiar payo nono wanchobe sere sere kakan kamo nono babiwe Alogo masi ubi ereng koksi okai kolmamo rang sami koksi kapur mau khakul masi reker ma koksi kairang masi nang Recording kau ini complete engkau. Tai tangsar samung sengkhana lainai tai kisan bagai tai kisan iya golon sang tai tangsar samung khana lainai Now ready khayan hani boy yang ro thangana ta khayan hai chor se ready khai di bobo or samnai ready no ready hinkel pai kata tamsa Ngayong studio bisa penugan nong no studio music studio ke sini recording sini Chris sir understand go recording khaimani ke recording all India radio ni recording studio hasingo record khaimani tabo kisa go check khai tango tabuk se wan sogre khasim alogo masi ubi ereng koksi okai kolmabo rang sami koksi apur mau Boro ready no yang ready recording nai tabo masi
이렇게 반장 tabak. 남자의 동키는 꼭 사야다 동기 아니 꼭 다이샤 샤워의 그날은 남자의 동키는 꼭 사야다 동기 아니 꼭 다이샤 샤워의 그날은 시키리니 thangmani sikili thangmani khano sunade halok sanmani hum jab tong khelu kok sayata tongi ani ko aisha shawe kanare thangmani norokno thangmani nasi nasi nono nai thangmani o tani bitere ya gotoi tomaha nono kana manti khe khawa jung sai tomaha tani bitere ya gotoi tomaha nono kana manti khe khawa jung sai tomaha Hamjag tongkhen kok sayata tongi Sagiri manga, sagiri manga na beli aku. Nahim teke busai thangmani amjung sunam ano nai bai tei masi thangkhen kok sayata tongi kok aisha shawe kanare amjag tongkhen kok sayata tongi ani kok aisha shawe kanare Track by the music balance serta perfect balance kita. Tambah rumbo Korea. Oh, tabuk sini resam nai ni studio thang nai. Khwlaikhado rwchabmung second tang sar rwchabmung dongkho abosong khana lainai track ready khai tongo so gitar tam samo ha bodo tam bosu topu naro
kulubar ani rangsa kumba Buni lekha kulubar ani rangsa kumba Odongye pogoi patangi Odongye misunarge Nono ande pogla pano Jama ano Jama khano Asal kampano pogoi ta thangni Dora man kheno muito khulai di Kunai baksa kheno khata mamano Kunai tong mano hangjak mamano Angle pogla kupano hangjak mamano Kumani khano Buni lekha kulubar ani rangsa kumba Buni lekha kulubar ani rangsa kumba Odongye pogoi pathande Odongye mutu narage Nono angle pogla kupano Jama ano Kumani khano Aping khangano, siping khongmano, sisin sagmano, ready kasil. sisin hamano. Ready. Tapuni. Studio kaham tam ka. Sok di song apa thangwa to pun ar thanga. Ha? Bapre. Salu na bin mo best. Nono angle pogla kai pano Anjama ano Ramani khano Nono angle pogla kai pano Anjama ano Ramani khano Buni lekha kulubar ani rangsa kumba Buni lekha kulubar ani rangsa kumba Odongye pogoi ta thangde Odongye mutu narage Nono angle pogla kampano Anjama ano Ramani khano Asal kampano pogoi ta thangdi Jora man kheno muito khulai di Kunai baksa kheno khatang mamano Kunai tong mano hamjak mamano Nono angle pogla kai thangpano hamjak maano Ramani khano Buni lekha kulubar ani rangsa kumba Buni lekha kulubar ani rangsa kumba Odongye pogoi ta thangde Odongye muito narage Nono angle pogla thangpano hamjak maano Ramani khano
chakmano tuising hormano pogoi damano sini apaino muku mucawi kethang tongmano nono angle pogla thangpano amjak maano rumani khano buini lekha kelubar ani rangsa kumba buini lekha kelubar ani rangsa kumba odong ye poge ta thangdi odong ye muito nargi nono angle pogla thangpano amjak maano rumani khano amjak maano rumani khano Guys, rwchabmung khana laikya sini takhuk Abhiram ni rwchabmung khukte sengte kaisa rwchabmung samnai tongo ro kaipeng rwchabmung seng khanai manai te swrapsa ni bisingo sini takhuk Rwchabkwrwng bo phaijak All India Radio ni artist bo agi rogo nukhana haifano malaya ro balui thangka sini yang ni thango ketek ma norok bo keb sini ana bono mo ke sini takhuk no bung ketam sengkhamu ompuilian kaipeng ompuilen kaipeng ompuilen kaipeng bin rwchabmung seng khana lainai tabuk no khana laina bo seng tabuk try studio thangai bono rehearsal khlaigane kisa tau bini rehearsal seng nailainai Hello. Yang sibule yang beli. kan zo saitan ni simi khai ke Ah, mane khai ma no haja bah. And then ko sabaro bini sata soya su rehearsal please guitar. Ini bukan tu banyak lah. seng tabuk sini takhuk ni khukte seng tabur seng rehearsal khana lainai chord rock check khainai awon bolai recording bongnai rwchabmung sini takhuk Abhiram ni rwchabmung ke paikha bolle khongcho kai thomo lale khau sir kai thomo bolle khongcho kai thomo lale khau sir kai thomo namano pangte lale khau sir kai thomo bolle khongcho kai thomo lale khau sir kai thomo ni otabong nai paiside tai phayon hiya khana
Lirik asing rwchabmung kisa khana laikya ang just 2 minutes tonglangano abon buagulo no stop ma khlainai rajani takukte buksong nai tongnai rono belai khana hambai norok rwchabmung khana tungjagui live nai tongmani bage ang 2 minutes para tongmalia tamni bani te kaisa kumuni samungo thana nango aboni bage stop ma khlainai bini rwchabmungni recording starting mani yagulo tere putuli thangsinai Next song. next rwchabmung khana Kimate kimu mulwa chama mumaga jaga de mumaga jaga de kimate kiralwa chama mumaga jaga de mumaga jaga de aturam norki aturam taki aturam norki aturam taki kayala hai kayala hai kam dil tai mein kam tai mein atura Hey, Naruto. koila ne kamu starting One, two, three, four. khasir kai thomo kaya thai no kaya thai không cho cây thomo gale khasir kai thomo en le pon do thai no kai thomo
Nung sisi na mala kay thoma inan enle pondasu kay thomoro thai kit karong kon thai nu ni o thai nu Asal zorati rwchabmung khwlaikhado rwchabkwrwng Tini asal zorati nung situ